Ka·satangko namatani nang·ni jakon. Part 3. Rikrang ka·pakoba songko nokko wate ka·satangko gale Nagaland-o poraina nangengjok. Ua a·gital mande ong·ani gimin, ripeng baju melikuja, baksana biap bichamrangkoba roto dongto nikkuja, an·sengoba songtang gita ong·nikja. Ua re·ang daldal ong·ani gimin, songtang noktangna simraa baksana, chibamenaba simraa. Ua saksan sikdikdik chanchie an·tangni batanggimin somoio janggi tangako nipilate, maidake indakgipa cholko man·paaha, aiao inmanpilaha. Mikronongni mikchirang baksa Isolko mitelgija dongnaan man·jaha. Aiao Isolni ka·saanide indakesa ong·bebea da·nang ine chanchi man·pilaha. Indake Rikrang adita dongani ja·mano ripeng bajurangkoba man·aha. Gital ripengrangming golpoe kusi ong·e simraanirang komiangaha. Biaprangkoba roto nikangaha. Ua bidi poraimitingo bang·a neng·nikanirangko man·oba chakchike poraiangaha. Bilsi 5-ni ja·man. Bilsi 5-ni ja·mano Rikrangni bidi poraiaba namen matchotaha. Indake ua da·ode songona re·banasanjok. Indake ua poraia matchot man·e songtangona re·bapilaha. Uni tomtome sokbaanina aro bidiko poraia chusokanina Isolko mitelpile gilja ra·e cha·e ringe kusi ong·tokaha. Chibameba Rikrangko nikna sika amchakjae ia attamo gilja re·anga gita re·angpaaha. Rikrang ma·angni song aro Chibame ma·angni song sepanganchim, chinasa grikoanchim. Indake uamang kusi ong·e gilja ka·tokaha. Unon nokni nokgipana somoiko on·on Rikrangni gumitang jean uko pamong poraina watakchakahachim. Ua rimchaksoani kattarangko agane aro pilak nangarangko agane dingtangmancha Chibameko indake aganaha. Chibame, Rikrangde nang·ni segipa ong·na kraja, na·aba uni mikchagipa ong·ja. Nang·gita dakgipa me·chikko nikkuja. Na·ade uni ma·gipa gitasajok. Darangba Rikrangna nang·gita ka·sagipa dongkuja. Nang·gita dake ka·satangko namatna man·gipa me·chikko nikkuja. Rikrangni da·o ia gadango ong·anide darangni giminba ong·jane, nang·ni a·selsa. Uni gisik pil·anide nang·ni giminsa, na·a dongjagenchimode Rikrang maming saloba gisik pil·e sijawachim, ine Chibameko mitele aganaha. Iako aganon Chibameba kusi ong·tingen mikchi ong·pilaha. Gumitangni agana ja·mano Rikrangba chakate aganpaaha. Beben gumini agana gita angni gisik pil·anide nang·ni giminsa ong·aha, Chibame. Angko angni kamni kri ma·hari ma·drang gimikan galchipahachim. Unon anga darangoba ka·donganiko man·jaha, aro anga bon·kame nang·kosan on·titi ka·dongani dongaha. Angni gisiko nang·kosan nikataha. Na·a unsalo angko nokchakja ong·ode anga suicide ka·nasa chanchiahachim. Maina angko darangba nokchakjachim. Nang·ni a·selsa tangjok aro gisik pil·jok. Chibame, anga nang·na mamungkoba on·pilani dongja. Indiba anga bajanggi tanga gimik nang·na ka·saskagen aro nang·ko nirokgen, ine duk ong·a gnang rikrangba aganpaaha. Chibameni kamrangko nike gimikan una ka·satokaha, maina ua pangnan gipinrangna namako dakna sikgipa ong·achim. Mansie donsogimin somoi gita rikrangko pamong install ka·ani salba sokbaengaha. Nanga pilakkon tarisamso man·engaha. Indake sal soko a·uko pamong songaha. Chibame bajanggi tangnade chol man·pajok. Goksa gogni ra·chake cha·paengaha. Skango rikrangko namnikgijagipa mama adarangba da·ode namniktokaijok. Janggi tangnade chole tokjok, sing·e sane nina rikrang mangchi re·na ku·mongtokaha. Rikrangni gumina kobor on·ate re·angna tik ka·ataha. Indake sal sokoa rikrangko chibamena sing·na skia pora man·oba A·chikni niam gita rongbret su·e re·angtokaha. Skia man·ana A·chikni niamko gimatani ong·ja, skia man·giparangan riping dilna nanga. Rikrang ma·angni nokchi sokang man·e nanga nangjarangko golpo alapa matchote mi cha·e ringe A·chikni agan rongbewal gita chibameni mama dal·batgipa uamangni re·baani miksonganiko talate on·aha. Indake rikrangni gumigipa abigipa ma·angba uko watatna namnikaha. Rikrang an·tangba mamingni nikani grian uko ra·na ku·chakataha. Indake uamangko basako bia ka·e on·gen uarangkoba tarik tik ka·jolbaaha. Uamangko jagipino bia ka·na tik ka·soaha. Rikrang aro chibame namen kusi ong·aha. An·tangtangni ka·saa chu·sokna am·enganina. Darangan bia ka·ani salnade kusi ong·sotoka darang. Indiba ma·apa aro mama adarangsa koros aro gipin nangarangna sko satokna nangaha. Indiba je ja nanganikoba jedakeba matchottokna am·engjok, rika cho·anirangba matchotna am·tokengaha. Uamangni bia ka·ani salna antisasanjokchim, pilak nangarangkon matchottokengjok. Darangan gisiktango ia salna kusi ong·soenga aro chakchakgija ong·tokengaha. Rikrang aro chibameba an·tangtangna gana chinanirangko ready ong·tok man·aha. Uamangni bia ka·anina salgnina skang rikrang bajalchi re·angna nangaha. Unon uko sakgittam Banggalrang bilongbee dokaha. Ia Banggalara uni skango skatang janggi tangmitingo dokgipa ong·achim. Jekon uko so·ote galaha ine case ka·achim. Ia Banggal sikuja indiba tol·esa case ka·a ine ma·siaha. Ua Banggalsa uko da·o a·jak sokpilaha. Uko sisrange so·otna am·ahachim. Indiba uni gitcham ripengrang jemangan ua skatang janggi tangachim uamang nikesa jokaijok. Bilsi 6-ni ja·manoba ua Bangal uko ma·sikuaiakon. A·selde uni mikkango mole dal·a donga. Ua bilongen saknaaha. Uni ja·a bike accident ong·o be·gipakon doktonge donangtaiaha. Bia ka·anide salgnisan jokchim. Da·ode rikrangkode hospital-chisa donna nanggnok. Uamangko bia ka·atna man·ama man·jawaha aro uamangna mai obosta ong·angen, an·ching part 4 video-o nikangna man·gen. Uni gimin part 4 video-ko man·sona gita channel-ko subscribe ka·e bell icon-ko sikdepe donpabo. Part 1 aro 2 video-ko nikkujaode description-niko nibo, link-ko on·a. Video-ko namnikgenchimode like, comment, share ka·na gualpanabe.